بدنا نحكي عن فكرة ال aqueous non aqueous solution. قبل ما نبلش بال aqueous non aqueous solution، بدي منكم تعرفوا انه هيدي الفكرة إلها علاقة كتير بال water. Water is transparent، يعني ما عنده شفاف، يعني tasteless، it has no taste، ما له طعمة، odorless، ما له ريحة، and colorless، ما له لون، chemical substance. عم نحكي عن ال water حتى نحكي بعدين عن فكرة ال aqueous وال non aqueous solution. Water covers 71% of the earth's surface, mainly in seas and oceans. Water is called the universal solvent because it dissolves more substance than any other solvent. أكتر substance makes dissolving هي ال water. أكتر substance مستعملة لندوب، أكتر solvent مستعمله هو ال water، لأنها بتدوب أغلب ال substance، عشان هيك سموه لل water universal solvent. بدي منكن هلأ أنا حأعطيكن properties، بدي منكن تفكروا إذا هيدا اللي عم بحكيه صح ولا غلط. The water is odorless. Odorless يعني has no odor، ما له ريحة. True or false? It's true, it's odorless. طيب، the water is salty، طعمته مالحة. True or false? False, it has no taste. The water is colorless. True or false? That is true, it has no color. The water is tasteless. True or false? True, the water has no taste، ما له طعمة. The water is universal solvent، يعني that dissolves many substance، بيستعملوه لحتى يذوبوا كتير substance. True or false? It is true. The water is blue. True or false? No, it's false because water is colorless. Okay, ليش عم نحكي عن ال water لما نحكي عن فكرة ال aqueous وال non aqueous solution؟ قبل ما نبلش كمان بدي اياكم تختبروا معلوماتكم بهيدا السؤال. في عنا قبل ما تطلعوا حتى بأي اسم من هدول الأسماء، عنا حضرنا ثلاثة mixtures، بكل وحدة بقلب test tube، خمسة هن A B C D E. عم بيقلنا one of these tubes is not a solution، واحد من هيدول الخمسة منه solution. Which one is not a solution? طيب، امشوا نتذكر شو تعريف ال solution بالأول. شو تعريف ال solution؟ The solution is a homogeneous mixture، يعني it's made up of one phase, one phase, solute and solvent. طيب، خلينا نطلع فيهم. ال A one phase, it can be a solution, it is a solution. ال B two phases, two phases يعني heterogeneous mixture، يعني it is not any solution. بينما إذا بطلعوا بال C one phase homogeneous mixture يعني solution. D one phase homogeneous mixture يعني solution. ال E homogeneous mixture يعني solution. بينما ال B لأنه heterogeneous mixture is showing two phases، فإذا هو not a solution. طيب، كمان ليه عم نحكي عن solution؟ لأنه لما بدي أحكي عن aqueous و non aqueous لازم يكون عندي بالأول solution لأقول إذا هيدا solution aqueous و non aqueous. يعني هلأ لما بدي أحكي عن فكرة ال aqueous وال non aqueous، فيني أحكي عن ال A C D and E because these test tubes contain solutions, while the test tube B ما فيني أحكي فيها عن aqueous non aqueous solution، لأنه بالأساس ما في بقلبه solution. It's only about a heterogeneous mixture. نجي لهيدا الشغل، هأعطيكم كذا mixture. طيب، لنكمل. قلنا بفكرة ال aqueous وال non aqueous solution رح نشرح أول شي عن رح نحكي عن water. رح نحكي عن solutions مش عن heterogeneous mixture. طيب، حنعبي هيدا ال table مع بعض، نشرح شو في بقلبه، بعدين نشوف شو يعني aqueous وشو يعني non aqueous solution. في عنا كذا mixture. أول mixture عنا إياه هو ال water with sugar. كلنا شايفين إذا خلطنا water مع sugar شو بصير؟ نحصل على one phase homogeneous mixture، يعني بحصل على solution. وال solution بده يكون بقلبه solute و solvent. مين ال solute؟ Which substance has dissolved? It is the sugar. So the solute is sugar and the solvent is water. طيب، لما ال solute is sugar وال solvent is water، رح قلكن انه هيدا ال mixture is، هيدا ال solution هو aqueous solution مش non aqueous solution. It's an aqueous solution. طيب، حطينا varnish with water. شو يعني varnish؟ Varnish هو الأسيتون يا مس، عفوا، هو ال nail polish، هو ال nail polish، المناجير اللي بتمنجروا فيهم. طيب، إذا بتحطوا المناجير بقلب المي بيعملوا two phases heterogeneous mixture. طب نحنا قلنا ال heterogeneous mixture two phases مستحيل يكون اسمهم solution. طب إذا ما اسمهم solution، يعني مستحيل ساعتها أحكي عن solute solvent. فإذا هون بحالة ال varnish with water، يعني المناجير مع ال water، it's not a solution. فإذا لا عندي solute ولا عندي solvent. It's not a solution, it's not a homogeneous mixture لأنه عندها two phases. نجي على ال food coloring and betadine. هي هيدي food coloring and betadine، وهيدا ال varnish and water اللي حكينا عنه من شوي. نجي على ال food coloring and betadine، homogeneous mixture يعني solution، يعني فيني احكي عن solute و solvent. ال food coloring هو ال solute، ال betadine هو solvent. طيب، solvent هون هو ال betadine، فقلتلكن انه هيدا solution is non-aqueous solution. Varnish with acetone، يعني ال nail polish، المناجير مع الأسيتون بيدوبوا مع بعضهم وبيعطوني phase وحدة. ال varnish هو ال substance that dissolved، فإذا ال varnish هي solute، وال acetone is the substance that make the dissolving, the substance that allows the varnish to dissolve، فإذا الأسيتون هي solvent. بهيدي الحالة أسيتون هو solvent، فإذا the solution is non-aqueous. Iron chloride with water، آخر mixture هو ال iron chloride with water. هي بالصورة one phase homogeneous mixture، يعني solution، يعني فيني أقول أحكي عن solute وعن solvent. ال iron chloride هو اللي داب، هو ال solute، ال water هي اللي دوبتها، هي ال solvent. بهيدي الحالة ال water هي ال solvent، فإذا ال solution اللي حصلت عليه هو aqueous solution. هلأ بدي منكن تركزوا معي لنطلع أنا وياكن definition لل aqueous solution وال definition لل non aqueous solution. إذا بتلاحظوا بهيدا example، water with sugar, solvent is the water, so the solution is aqueous. إذا بتلاحظوا بهيدا ال example، بآخر example، iron chloride with water, the solvent is water, so the solution is aqueous. بينما بهيدا ال example، food coloring with betadine, the solvent is not water, it's betadine, so the solution is non-aqueous. Varnish with acetone, the solvent is acetone, it's not water, so the solution is non-aqueous. فإذا إذا بدي أعرف ال aqueous solution أو non aqueous solution بتطلع على solvent. If the solvent is water, the solution is aqueous. If the solvent is not water, the solution is non-aqueous. If the solvent is not water, the solution is non-aqueous. If the solvent is water, so the solution is aqueous. فالفكرة اللي بدي منكم.